Bismillahirrahmanirrahim. Wa wassaynal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain. Anishkur li wa liwalidayka ilayyal masir. Wa in jahadaka ala an tusyrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Wattabi' sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Wa wassayna lan paring wasiat ingsun. Paring wasiat itu maknane paring nasihat sing amat pentingnya ini wasiat. Al insana manusia. Biwalidayhi kelawan wong tuwa lorone insan. Amarna tegese perintah sapa ingsun ayyubi rohuma ing nglakoni apik sapa insan huma ing walidayhi. Hamalat hu ummuhu wahna hamalat ngandut hu ing insan sapa ummuhu ibu insan. Auhana tegese fawahana mongko dadi lemah sapa ummu. Oleh lemah wahnan kelawan lemah banget ala wahnin ing atase lemah sing liya. Maknane kelemahan menimpali kelemahan yang lain dadi dobel-dobel. Maknane dhaufat tegese apes utawa lemah sapa ummu lil hamli krana ngandut wa dhaufat. Lan lepas dhaifat atau dhaufat sami kados tengiro asapan dhaufin kalan dhaufin saged bulan bali. Dhaufat lil hamli wa dhaufat lan lepas lemah sapa ummu lil talqi krana lahir. Nglarani ditoki nglarani nglahirno dereng lahirno nglarani nglahirno wa ufat kan apes sapa umbu li dadi krana kelahiran wa fisaluhu fi amaini utawi nyapeh insan ai fitom sing nyapeh insan nyapeh gak disusu iku fi amaini iku ing ngatasé masa 2 taun utawa ing dalem masa 2 taun wa kunalan matur ingsun lagu maring insan akeh kita anis kurli wali an sunai kelakuan uskur syukur sira li maring ingsun. An tegese kelakuan manane niki dibalik an tafsiriyah jenenge. Li maring ingsun uskur syukur sira li maring ingsun wali walidayka. Lan kowe yo kudu syukur ning wong tuamu. Ila ya iku maring ingsun al-masiru tenggon bali al-marji'u sing bali. Wa in jahada lamun berusaha sapa walidaka ka ing sira utawa maksa sapa walidaka ka ing sira ala antusyika ing ento nglakoni syirik sira bi ing ingsun mbok syirikno mak ing perkara lesa kang ora ana iku laka kedue sira bi lan apa ilmun apa ilmu kamu dipaksa melakukan syirik sesuatu yang sama sekali tidak ilmiah enggak masuk akal manane muwafaqatun manane ilmu iku muwafaqatun tegese barang sing cocok diwakili maring kejadian. Pala tutik mongko aja nurut sira huma ing walidayka. Meskipun kowe ora nurut tapi ning bab donya wasahib lan ngancana sira huma ing walidayka. Di dunya ing dalem dunya ma'rufan mbok kancani kelan apik. Manane ibal ma'rufi tegese kelan apik. Misale ma'ruf al-birri tegese niku dadi badal misale nglakoni apik wasilati lan nyambung rahim wasilati lan nyambung rahim. Watabilan anuto sira sabilaman ing dalane wong etori koman tegese dalane wong. Ana bakang gelem bali sapa man roja tegese gelem bali sapa man ilaya maring ingsun. Manane bali ingsun niku bito ati tegese nglakoni taat. Angger wong gelem taat iku manane dianggep awak wong sing duwe watak bali utawa sifat bali ning apa. Cuma ilaya mongko nuli maring ingsun sarasan maring ingsun tok marji hukum tenggon bali sira kabeh utawa baline sira kabeh. Sambil roja ayar si ujuan wa marjian itu master utawi isim zaman. Faunab diu menak kowe sebali ning aku mongko nyritakno ingsun. Dewe Allah faunab diu mongko nyritakno ingsun kuming sira kabeh dimakan perkara. Tak malu nakang nglakoni sira kabeh. Ujaziku mongko males ingsun kuming sira kabeh. Fa ujaziakum sami mongko dadi sebab males ingsun kuming sira kabeh ari ing atase makuntum tak malu.
Wa jumlatul wasiyati utai jumlah wasiat wa amalan perkara badha kang sausi wasiat wa ikradul jumlah mutai. Jumlah sing ngalang-alangi dua musnad ya gunaya ru anak ingsun innaha sak temene perilaku ayil khoslah tegese perilaku asayata kang elek. Iku intaku ditakdir ana apa khoslah saya perilaku sing elek. Ana iku muk misqala habatin iku muk sak cilike wiji min khordalin saking khordal. Mesti manane wiji sawi, pokoke wiji sing banget cilike. Di Jawa kira-kira dhewe dari wiji. Mengarah ra ono. Sampeyan nggih Jawa bodonan mana. Kulo balik bodoni tapi apik iki. Kulo dilatih kiai kulo, bodoni itu penting mergo nek ra bodoni iku malah salah. Kulo nyontokno bolak-balik iki kok. Sinjat iku ning daftar hewan halal. Akhirnya sing halal bajing mana di sinjat itu. Apa? Bajing toh. Nah sing haram bajing. Bajing haram. Dob niku musnad. Dob niku muttafaq alaih mujma' alaih halal. Mergo teng Bukhari teng Muslim kata sahabat dari dob ning ngersane Kanjeng Nabi ning ngarepe Kanjeng Nabi. Tapi dob ning gambar persis kawuk. Apa? Persis biawak niku. Kiai wedi nak santrine mangan biawak, ndok kawuk. Padahal ning gambar persis napa? Kawuk. Ini bodoh nih, orang Arab. Orang Arab kawuk. Sini ya ora ono kan. Soale sing penting ora salah. Jadi bodoh niku ya kadang penting. Bodoh ni makna. Min khordalin saking wiji sing banget cilik. Terus wong Jawa kira-kira kalau lahir roh di sawi siro, patakun mongko ono siro, ono iku fi sokhrotin, ing dalem sokhron. Rasa di mana nih? Sokhron iku watu kemlosok atau watu gede banget. Au fis samawati utawa anane iku ing dalem pira-pira langit, au fil ardi ing dalem. Imam Suyuti morsiko, pokoknya maknanya itu fi akhfa makanin, ing dalam panggonan sing paling samar. Jadi maknanya ning sokhroh ya panggonan sing samar, ning dhuwur langit adoh ya saking aduhe samar. Ning blesek ning bumi saking bleseke napa. Pokoke kabeh kinayatun an akhfa makanin, kinayah utawa ibarah saka panggonan sing paling napa tersembunyi paling samar. Fi akhfa makanin, ing dalam panggonan paling samar. Ning dalika saking mengkono-kono kabeh. Yakti iku mongko mesti nekakno biha kelawan khoslah asayah atau khoslah apa wae sapa Allah. Mbok cili kaya apa, mbok manggon ning nggon samar kaya apa mesti Allah mendatangkan. Maknane mendatangkan payu hasib mongko ngisap sapa apa. Alaiha ing atase khoslah sayah. Inna wa satamna Allah latifun dat sing banget alus. Maknane roh detail-detaile barang alus. Carane istikhrajia kelan ngetokno utawa wujudno khoslah sayya. Obirun todat sing bijak dimakaniha kelan panggonane khoslah sayya. Ya gunanya wa anak ingsun. Iki nasihate Luqman ten putrane. Akim nglakoni ya sira as-sholata ing salat. Iku nak salat sing tenang. Wa'mur lan nglakoni ya perintah sira. Nglakoni ya rame-rame sira. Ngramekno sira. Bil ma'rufi lan barang sing di amar niku fi'il amar ya amaro ya'muru amron ngono ya amaro ya'muru maknane sesuatu yang baik itu jadi urusan antara kita terus diwajana ifta'ala ittamaro ya'tamiru ihtimaron maknane bahasa Arab konferensi seminar niku muktamar maknane muktamar NU maknane gawe rame-rame tentang kebaikan atau tentang rembukan bersama itu jenenge apa hingga tradisi ini ulama wali songo niku ngongkon ape ora waktu sana mbok kon salat itu bonten. Agar kowe salat terus anak katut salat, kowe salat bojomu katut salat. Itu berarti gawe salat menjadi urusan bersama, tidak harus dengan redaksi lakukanlah salat. Mulane sebagian ayat disebut wa'tamiru bainakum bima'ruf. Wa'tamiru lan gawe rame-rame sira kabeh. Bainakum antarane sira kabeh. Kowe gawe rame-rame bima'ruf lan barang sing di amar itu tidak harus dengan sewot nopo
perintah. Mulane gawe urusan, napa? Gawe urusan bersama itu jenenge napa? Amar. Kowe gawe urusan sing bersama bil ma'rufi lan apik. Ini penting ya makna yang saya utarakan supaya orang tidak merasa punya otoritas merintah. Senengane kok kita itu ngongkon. Boten kudu ngoten. Semua mensuasanakan kebaikan jenenge amar ma'ruf. Gawe kebaikan sebagai urusan napa bersama. Wanha lan nglarang sira. Manane nglarang itu nyegah terjadi. Anil mungkari sanging barang mungkar. Ya ora kudu nganggo bentuk nahi, pokoke nyegah terjadine barang apa? Mungkar. Iki kados ngaji sore wau kula contohno. Wonten tanah badhe dituku bandar narkoba atau bandar germo atau api digo diskotik regane 1 miliar. Kalau dibeli mereka dipakai diskotik. Kamu kaji sudah kelar tuku 1 miliar. Dia wajib tuku. Dengan wajib tuku itu berarti kue menghentikan kamu daripada rambut tuku barang apa dangdutan kok loroi. Dengan sinten kok ngeloroi ini tanah kulo. Ini untuk izin ke kepolisian ber. Mana kira rasa suge, mari dosa gede. Kau kena suge lah berono tanah dituku wong elek. Kok kue kelar tuku ratu kudu. Anak melarat, maklumnya pengiran. Kena wong melarat pengiran. Ngadepi wong melarat itu malaikat kentekan pasal apa meneh. Wajib, ora wajib manis satu lagi. Sabila. Zakat mustahik. Angel lagi. Menjaga malah jawabnya anak mustahik. Serepot nggak di wong melarat. Wangel, malaikat ora sanggup. Jadi kalau kali ini malah ini penting kalau nu sering ngaji seperti di antara kitab yang saya kaji serius itu kitab Lughul Usul karangan Zakaria Al-Ansori. Jadi amar itu soal sekot. Di rumah amar itu ada nama sekot. Perintah amar itu ketika saya perintahkan kamu demikian. Nahi juga ada sekot. Nahi itu angkada kamu saya larang melakukan. Tapi menjadi konsensusnya para ulama lisanul hal afsahu min lisanil bahwa perilaku itu lebih fasih, lebih mengena. Ini kados ngaji sore kalau mau ngaji sore cerita. Akhir itu pamane Mbah Mun niku ada tanah teng Pantura. Niku boten didol teng tiyang liya kuwatir mungkin dibikin maksiat. Sama kiai-kiai alim itu sering beli tanah sing potensi dibeli orang fasik. Itu kan satu aksi nyata supaya tanah itu tidak dikuasai orang fasik. Karena kalau dikuasai orang fasik, suasananya pasti kefasikan. Kalau dibeli kita, dibeli orang soleh, pasti suasananya kesannya. Berarti dengan membeli tanah itu, berarti kamu menghilangkan Makanya kalau bolak-balik ngendikan matur, bahkan di depan para ulama kajian itu saya berani matur. Ini penting saya utarakan karena memang ilmu itu butuh konsensus. Suap itu enggak ada bagi orang soleh. Sing ngono nak wong nakal itu nyuap. Nak kowe soleh ora sida nyuap. Pokoke wong soleh itu menangan. Terus pangeran seneng ae ambek perilaku hambane sing soleh itu seneng. Bener terus kok. Misalnya begini contoh yang ada di Fathul ini. Ini saya hafal betul takdirnya. Jika ada imarah atau qadha, ada taliyah. Imarah, qadha atau taliyah atau apa saja. Yang kompetitornya di situ adalah orang dolim dan ada orang soleh, maka orang soleh wajib membayar untuk memenangkan pertarungan wilayah atau kota. Paham ya? Jadi misalnya ngeten ya, saya itu calon lurah, saya, nanti ini lurah menang, mesti kampung kamu undang hutan terus, atau apa tayuban terus, apa nak corok ini sindenan. Tapi nak Ruhen ini soleh. Terus Ruhen mentang-mentang mau nyuap beli suara dia kan nyuap. Sing dolen nyuap. Nah sing dolen itu nak tuku suara jadi nyuap karena dia membeli kebatilan. Ya, dia membeli kebatilan. Tapi nak Ruhen soleh ini nyuap itu tidak nyuap. Dia membayar kebenaran. Apa nak saudaranya nyuap? Hukum agama. Mereka dia membeli kebenaran. Coba barang nyuap ini. Karena kebenaran pun butuh biaya itu dibeli bocor. Istilahnya itu bocor orang tahu soleh. Jadi urusan ilmu itu parah.
Jadi pangeran istilahnya yo kalau Ruhin beli suara, saya pangeran dia memperjuangkan kebenaran. Terus dewe sing nyarai muin, sing darani nyuwat iku barang hak didadekno batil mergo uang, barang batil didadekno hak yo mergo uang, itu jenenge nyuwat. Tapi kalau kamu hak, terus kamu membiayai itu jenenge gak nyuwat. Justru kita jihad di tahqiqil hak karena kemenangan. Makanya dalam konteks itu, misalnya aku kok warga yang boleh memilih, saya terima uang dari Ruhin ini haram. Karena mau membela kebenaran kok malah tak terima. Saya itu malah nyumbang, malah apa? Nyumbang. Sing pencak keriting itu jadi apa? Lurah. Kalau ada yang jadi lurah terus, ayo wajib ngaji. Kira tak wajib nora belum ngakonnya aku ngalih. Terus pokoknya walhasil itu sama kegiatan. Tak ulang lagi. Ini penting saya aturkan. Saya itu bersaksi dengan mata saya kepala sendiri. Banyak putra kiai yang nyalek. Itu ya beli suara. Dan itu banyak kiai-kiai sing sak kowe-kowe latihan fikih si amatir tak kok. Mbah ngoten ora nyuwak. Itu tidak bisa. Kalau kamu yakin kamu membawa kebenaran di DPR karena bisa menyuarakan anti narkoba atau anti prostitusi atau anti bir, anti perdagangan apa itu, ilegal atau anti perdagangan apa itu. Ya macam-macam lah. Kalau kamu merasa membawa amanat itu, semua pembiayaan kamu beli suara itu jenenge apa? Membiayai kebenaran. Tapi kalau yang orang fasik, itu ya jenenge nyuwak karena kalau dia menang malah jadi kefasikan, kemenangan kebal. Global ini penting saya utarakan. Karena kabeh barane nyuwak ra kiai nyuwak kabeh, misalnya nang ngabangan sering dikei duwe nek mau gelem salat. Maaf. Asus ngono. Justru nak sing ora nyuwak itu malah elek. Misalnya nyuwun sewu tak contoh, ana wong setengah fasik setengah saleh. Sing wong fasike lomo, sing kiai ini mau nyuwak. Jadi fasik tenan. Semua nabi itu lomo mergo berharap sing ditomani dadi apik. Paham ya? Orang kok nyuwak? Ya sama, dalam pengadilan juga gitu. Misalnya gini. Bojone Ruhin Wahyu, dia aku Mustafa itu bojo. Buaran sidang di pengadilan, Mustafa bayar hakim coba menang ndekne jenenge nyuwak. Mergo dekne ingin merubah barang batil menjadi hak. Dia kan ingin memenangkan kebatilannya, berarti Mustafa nyuwak. Lah nek Ruhin enggak, dia ingin memenangkan kebenaran, dia jenenge membiayai kebenaran. Paham jadi ngomong udah ora iso ngaji, cangkeme do elek. Antara wong saleh tuku yo kiai kok nyuwak. Goblok kok ngaji model ngono. Lereni goblok ngono iku lho. Sing komentar kadang wong saleh, wong saleh goblok ku mau. Wong anggere bayar jenenge sing darani nyuwak, iku mbayar sing barang hak dibatil, barang batil di. Lah nek sing repot ngene, iki nyuwak tenan, Mustafa saleh, Ruhin saleh. Terus kompetisi dadi lurah, iku sing bayar padha saleh. Mergo menggolengkan sesama saleh. Iki malah paham ya? Tapi nak musuhnya wong fasik itu malah mau kesempatan bayar membiayai kebenaran. Malah nek muin ana takbir wajib ala soleh tolabuhu walau bibadil mal. Taman boleh ini kitabul qada. Qada itu jadi qadi. Jika ada potensi jadi qadi lowongan, kok wong dolim daftar, wong soleh daftar. Wajib ala soleh tolabuhu walau bibadil mal. Yang soleh wajib berebut untuk mendapatkan jadi qadi meskipun harus bayar. Karena dengan qadi ini soleh nanti semua keputusan maslahat ilmus ini. Tapi orang saya itu iso ngaji berbayar nih jenenge. Wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh, masuk goblok kok. Lah kabeh nabi nyuwak, ya nabi kabeh lomo ora. Oh, monggo takoki demi apa? Beda film salat, film coba arane kok. Nyuwak neraka. Mana wong ngaji mbek wong ngaji. Nah, ibadah wong saleh lah, ngaji mbek wong ngaji. Saleh iku sembrono napa. Mana jari Imam Muslim, tapi dia ada anak aku. Iso kan anak aku. Anut kok alat. Kitab paling sahih ning dunia baca kitab bila Bukhari ben Muslim. Imam Muslim temu kok di mangkok delok cek nek ora percaya. Kulo cek apal ta. Dewe ngeten, lam naras solihina adzaba fi syai'in adzaba minhum.
Saya tidak pernah melihat orang soleh berbohong kayak bohongnya mereka dalam hal hadis atau dalam hal kebenaran. Wong soleh itu alu dikandani wong dengan momennya nak diteror pola Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam terus ngantil. Padahal kadang ini maudhu karena saya ngomong wong soleh wong karena nyun sewu nganti aliran aliran aneh-aneh roto-roto aliran macam-macam roto-roto korban riwayat maudhu. Riwayat apa? Maudhu aku mandi mergo sing gawa wong soleh. Wong ngambil itikaf ning masjid soleh. Nak ngomong mandi wong soleh. Jebule ilmune jeb. Mulane hati-hati, mulane lam narasolihin adzaba minhum bisain adzaba minhum fil hadis. Saya tidak pernah melihat orang soleh bohong kayak bohongnya mereka dalam ilmu atau umumnya kebenaran. Ahmad bin Hanbal itu pernah, dia orang ahli hadis, siapa nggak ngerti Mustad Ahmad? Ketika di bab Jumat di Fuad di bab Jumat ada orang bilang gini, qala Rasulullah fil Jum'ah kada wa kada. Uang. Beliau marah besar, lam yasih fil Jum'ah hadisun. Fil adat jumlahnya. Makanya Said Muhammad dalam banyak karangan mustalah hadis itu meringatkan betul. Misalnya gini, sholat Jum'ah itu menurut mazhab Syafi'i idealnya untuk menjadi sah itu 40. Dari Imam Malik pokoknya 12 pokoknya yang kecelok kumpulan orang, pokoknya dulu jampun itu kan sekelompok. Dari Ahmad Hanbal kelompok itu 6 pantas. Dari Imam Malik gak rolas. Imam Syafi'i gawe aman 40. Nah, dengan ittirabul ulama semuanya ada konsisten ini sebetulnya kuncinya satu karena tidak ada riwayat sahihah tentang jumlah sholat apa? Lo wong keminter ngandani Ahmad bin Hanbal qala Rasulullah ada di Jumat ngamuk diusir. Mau ceritain Nabi ngomentari masalah itu. Semua riwayatnya enggak ada yang benar tentang adat jumlah. Ini penting saya utarakan karena setiap kita diteror Nabi itu kan mesti nyerah orang Islam. Gak ngerti nih yang neror ini gak mau hadis, gak mau. Makanya ini penting saya utarakan. Nah, mandi mana semua ngomong soleh, wanteng, di masjid, serbana, atau bodoh ini. Tapi nampak hadis berdadus. Makanya Imam Malik itu kata beliau, saya ketemu 100 orang soleh di masjid Madinah. Semuanya tidak saya kaji hadisnya. 5 ada yang Malik laisu min ahli karena mereka tidak ahli hadis. Nah, ini penting saya utarakan karena nanti kalau kamu hanya soleh toh pasti mengatakan anaknya kiai atau orang soleh sing nyalokno DPR kok bayar kamu agak nyuap mesti gitu. Terus nak iki mbak arani nyuap DPR fasek mbak arani nyuap terus kowe muni padha ae jebule kiai ora kiai padha faseke padha nyuape. Nah, semua fasek dari DPR gawe perda nggak apa-apa prostitusi, nggak apa-apa narkoba, kalau nggak apa-apa macam-macam. Sing soleh apa itu hubungan? Ya mesti era jadi loh zaman akhir ke orang tubuh. Paham ya? Mau perkara wedi barani. Sing darani nyuwakku bayar, sing barang batil dihakno hak di balik. Jadi misalnya ngeten to gambar, aku kiai di masjid. Ono geng badan narkoba di grup nyabu. Ini lo mau baca nom-nom bergelem nyabu. Iku jenenge nyuwak. Terus aku yo lo mau baca nom-nom bergelem salat. Barang nyuwak pisan, kafir lho neraka. Mergo padha-padha bayar. Lah bedane apa moro masjid ambek bela-belani perda kehakan utawa balen bedane apa saiki? Saleh ning masjid ambek saleh ning DPR memperjuangkan anti narkoba, anti prostitusi, anti kebati. Bedane apa? Kan sama-sama demi barang. Paham ya? Bar ngaji ini nasi nisai eling di Fathul Mu'in delok ning Kitabul Qadha. Jika ada orang dolim berebut jadi qadhi dan yang soleh juga jadi ingin jadi qadhi, wajib ala soleh tolabu. Yang soleh bahkan wajib ikut. Paham ya? Dan harus membayar. Karena kalau yang jadi qadhi orang dolim itu efeknya buruk sekali. Paham ya? Jadi ngomong sing waras. Wong soleh wajib dihormati, tapi nak fatwa itu untuk sih. Fatwa itu beda. Fatwa itu butuh soleh, butuh alim, butuh macam-macam, butuh mustahid, butuh waras. Mereka wong nak ras soleh itu
Fatwane lho, tapi wajib hormati ngono terus kira hormat. Padha ora alim ya ora hormat. Kudu hormati, tapi nak fatwa kamu tunggu dulu. Fatwa itu jelimet, biasa ulang lagi fatwa itu. Kalau beri contoh nih, fatwa jelimet nggak? Contoh paling gampang nggak Pak? Saya akan sering belajar kitab Khilyatul Auliya atau Faqatul Asfiya. Betapa orang soleh itu memang luar biasa. Wes harus cocok lah itu lah. Asal soleh kuat. Biar sampai tahu kualitas kesalehan yang alim, yang alim. Ini bakas yang alim. Nabi Yahya dan Nabi Isa itu sezaman, masyhur. Jadi di antara Nabi yang sezaman kan Yahya dengan siapa? Isa. Kalau Nabi Sepuh Ibrahim dengan Lut. Memang jarang ada Nabi sezaman, tapi ini sezaman. Ada sezaman Musa dan Harun, tapi memang Harun kan atas pengajuan Musa. Jadi orang arah melete dia ngomong. Jadi ini Nabi proposalnya Musa. Jadi pengerannya nomor proposal kok orang apa? Orang pada yang proposal. Nabi Musa yang merasa lisannya itu alsa itu pelak. Terus Nabi kok pelak kan juga aneh. Gusti ampun pulau les, butuh jubir. Mana orang wali pelak butuh jubir ini ada sejarah yang mana kita rasa. Yang teman-teman ya, cara cocok yang bermengai. Nabi Isa dan Nabi Yahya itu sezaman. Sama-sama masih muda karena ini jadi Nabi mulai kecil semua. Ini dua orang termasuk unik. Nabi Yahya jadi Nabi mulai kecil. Ya Yahya kudil kitabah dikuwah wa atainaul hukma Sofia. Nabi Yahya jadi Nabi yang mulai kecil. Nabi Isa ya sama. Jadi Nabi yang mulai kecil. Ketika sama-sama mulai dakwah itu Nabi Isa sering tanya gini sama Nabi Yahya, kamu tahu kampung mana paling buruk? Oh kampung ini. Sing Nabi Yahya mentakok. Kamu tahu kampung mana paling banyak orang solehnya? Kampung ini. Terus dia saling bertanya. Terus pertanyaannya gini, pertama Nabi Yahya takut. Kenapa Anda tanya man syiraruna? Siapa orang-orang terburuk? Kampung mana? Ya dari Nabi Isa. Li'ani usahinuhum. Karena saya ingin bertempat berdomisili bersama mereka. Nabi Isa dan kena takut. Kenapa kamu tanya orang-orang baik lalu kamu kenapa? Ya li'ani usahinuhum. Karena saya ingin menempat bersama mereka. Enak kancanan wong soleh. Nyaman dari Nabi Yahya. Nabi Isa mengsem dijawab ini. An-Nabi biman zilatit tawbir Yuda wilmar. Nabi ku koyok ngobati wong loro. Lah Nabi dadi Nabi ini wong soleh terus gunane opo? Nabi Yahya bisa. Jadi aku dadi Nabi kon bener wong, nek wis bener terus e opo? Nabi kok pengen ana jagungan kan ngono kan. Ini soleh alim, makanya orang itu enggak boleh. Nabi wong soleh apa wong nakal? Ya nak kowe wedi ketularan tapi ora usah ngger Nabi Isa. Tapi aja tiru kowe ora wan ketularan. Tapi ini kualitas keilmuan. Ternyata Nabi Isa lebih unggul kata beliau. Makanya dia ulul azmi Yahya enggak. Kenapa kamu ingin di kampung yang banyak orang fasik? Karena Nabi adalah penyembuh. Nabi bimanzilatit. Coba kalau kamu jadi dokter, nyari daerah endemik penyakit apa daerah yang sehat? Enggak, jawab saja. Mesti cari daerah yang banyak endemik penyakit karena kamu dokter kok boleh daerah itu yang sehat, semua mati sehat-sehat. Apa mari kecantikan ngusur kader sorak. Nah, akhirnya saya bilang orang soleh itu sama-sama baik, tapi ilmu gak boleh mati. Akhirnya kita gimana? Nak kue soleh kumpul nakal kuatir katut nakal, yo niru Nabi Yahya. Tapi nak kue kepengen merubah keadaan, ya niru Nabi. Dan apa loro-loro nih, ya jelas. Kadang umat, ya masalah. Tapi itu ilmu, apapun itu. Orang ilmu menang Nabi ya. Tapi setelah Nabi Isa memberi penjelasan, Nabi itu biman zilatif, tobik yuda wilmar. Nabi itu ngobati sing. Saya itu orang soleh malah nih, bener Imam Muslim. Orang soleh harus kita hormat. Tapi nak ngomong fatwa nanti dulu. Karena fatwa itu jelimet. Makanya syaratnya mufti itu hafal Quran, hafal hadis, hafal ijma. Wah ngeri. Mulanya agak sing daftar perkaranya ini. Makanya ini penting saya utarakan. Jadi bapaknya benten.
Ya pokoknya kalau suwon itu ben masalah bab fatwa itu ben. Ya masalah apa? Bab fatwa ben. Menyangkut istimaul Quran ya sama. Orang madzhab Imam Syafi'i masih sholat jahriyah itu wajib maca Fatihah. Mergo ana hadis la sholat aliyal malam yaqra bi Fatihatil. Ini nak cara madzhab Hambali, Imam Malik, nak sholat jahriyah makmume ora usah maca Fatihah, cukup qiraatul imam. Alasannya masuk akal. Nak wis kadung krungu, iku perintah Allah itu ngrungokno ora nyanyi. Mergo Allah dawuh wa idza quri'al Qur'an fastami'u la saiki imam wis kadung maca, nek kadung ana bacaan niku tugase wong liya iku ngrungokno. Ya masuk akal. Paham ya? Tapi cara madzhab Syafi'i khusus Fatihah tidak bisa seperti itu. La sholat lima yang makro di Fatihah. Ya sama-sama mas. Mereka bil ilmi sama-sama. Paham kalau suwon ya. Jadi kalau suwon nak ning bab fatwa itu sing hati-hati. Kok? Ya sama sekarang amar ma'ruf nahi mungkar. Nah ini sama tak bedai. Nahi mungkar itu tujuan utama kan supaya kemungkaran itu enggak terjadi. Tujuan utama nahi mungkar itu menghentikan. Sekarang tanah itu tetap dibeli orang fasik terus dipakai dan bukan atau dikai narkoba. Paling banter gue sweeping jangan begitu, tapi kangelah. Luwih gampang sedurunge gitu wong fasik foto kuku selesai kan? Selesai dah. Sehingga ketika wong sugih itu ku tanah sing potensi digo maksiat ngono iku jenenge ya nahi mungkar maksud saya. Jadi makanya nahi mungkar itu ada dua, ada pakai sihot, yaitu kalau kadung ada mungkar kamu bilang jangan lakukan, jadi nahi dengan sihot. Ada nahi dengan hal tanah kamu beli, ya sudah berarti, ya sudah begitu. Sama makanya di bed itu ada mu'atoh, mu'atoh itu pengganti nopo sihot. Contohnya gue marung kan, wong marung itu nyolong toh, dia jawab. Kan jual beli itu mustari bilang ini saya beli sekian, kata B itu kan bidada ini saya jual sekian. Itu dengan apa? Kalau mu'atal itu lunggungan. Gue saya ini untuk marung, terus makan gedang goreng. Darani nyolong kok ngarepe wongi. Darani bertamu orang sing manggano. Ayo. Darani jual beli urung ngomong. Jadi apa itu? Mu'atal itu perilaku sosial yang sudah jadi konsensus itu menggantikan paham ya? Sebab itu amar ma'ruf, ada amar ma'ruf dengan sihot, ada amar ma'ruf dengan perilaku makanya disebut wa tamiru bainakum. Ya sama seperti itu. Ono kandidat wong fasik ape dadi lurah. Nak dekne dadi lurah desa rusak. Ono wong saleh terus tuku swara ben dekne dadi lurah. Niku jenenge ya nahi mungkar. Nah, karena menghentikan orang fasik berkuasa. Paham ya? Saiki ora wong ora iso ngaji nyokone nahi mungkar ya dadi lurah terus ngelorong-lorong kecangkeman iku jenenge. Nahi napa? Tidak seperti itu saja. Siapapun yang ikut kompetisi dan mengalahkan si fasik, itu berarti dia mengalahkan Iku sirine kena apa Rasulullah kersa jadi presiden Madinah. Kabeh sahabat yo kersa dadi gubernur. Abu Bakar yo kersa saiki presiden. Umar yo napa? Presiden. Mergo kepengin wong saleh itu disaukah ngalahno wong. Dan supaya kesalehan itu jadi konstitusi negara. Iku jenenge yo amar ma'ruf. Nah, ngono arep jekno yo. Wamuk ini yo. Aku yakin di antara ngaji saya ada yang keberatan. Tapi sing ngono kok bantah itu dosa tenan. Iku tak beli kitab-kitab. Ngarang mung sore-sore kan. Kalau mau maca tok. Bantah wong akeh kok. Yo dadi sing darani nyuwun kok barang batil dihakno, barang hak dibatil. Tapi nek kowe saleh yo jenenge biayai barang. Jadi misalnya ngene dene ana rodo ayu ning pojok desa. Sono wong fasik kepengin kelon bayar 1 juta. Yo fasik, wong niate bentuk kelon. Mungkin bayar 1 juta, nak jazino aja gelem. Absor 1 juta tak kei. Wes ora usah tak zino, ora tak wayo, ikhlas. Mungkin ini nyuwat ta sedekah. Sedekah, betul sithik-sithik lah. Ora rasane.
Ora iso madakno ngamale wong saleh mbek wong fasik. Ana ate rondo-rondo ayu hubung para kiai sering dikei duit diperlakukan baik, apa maksiat kuwi? Sing mergo mongko sering dikei kiai. Lah kiai ngekei jenenge ra iso barane nyuwak, justru dengan sering ngekei menjadikan dene ado sangka barang. Nah, tapi nek sing niat elek iku jenenge lagi nyuwak. Moe wong saleh menangan bener terus ora pengiran. Makane dadi wong saleh. Mungkar nakir gak wani. Oke, orang soleh terus ngantemi. Ini kalau Sayyidina Umar, mungkar nakir biasanya gertak uang karena Sayyidina Umar digertak. Kamu tahu saya siapa? Kamu? Memangnya kamu siapa? Saya ini temannya kekasih Allah. Macam-macam ya. Kawan yang kirim mungkar. Biasanya gertak, digertak. Giling-giling ya. Jadi kabeh nabi ku ya lumo. Tujuannya lu mau berbong jadi. Itu jenis sodako. Wong fasik, ya lomo. Pengedar narkoba yang lomo. Gue ngerekrut pengedar. Itu jenis fasik. Ya ada ya saudara ini saudara. Paham? Terus begitu terus di semua bab. Mana kena nyalek kok pengen nyuap soleh se. Enggak pengiran darah ini kan nyuap. Tapi ada soleh ya nyuap. Ya macam itu deh. Raimu gue lihat. Soleh tau rai. Karena ini, ya dia soleh, pokoknya beda halal di rumah soleh. Tapi macam nonton, sama dengan kayak delok nak baca ngaji kulo kapan-kapan iseng delok mungkin kita berkodo. Sing diarani nyuwap, iku yo ngono iku mau. Tapi nak ana kompetisi dolim dan soleh wajib ala soleh tolabu walau dibadil. Jadi jenenge ora riswah, wong soleh bayar kepengin jadi penguasa, nggo nglakoni barang hak. Dari arrosi wal murtasi orang ngaji oleh merahatam blok jenenge riswah itu barang hak dibatil lo barang batil dihak ngomong ini kepengen direkno barang hak kok barang ini nyuwah goblok ora barbar paham paham tenan ora itu nabi ada arrosi murtasi sing nyuwah lan sing disuwah saiki barane nyuwah kok barang batil dihakno hak tiba-tiba lo iku film. Rasa ini orang wong soleh kepengen desanya apik nyalon murah. Terus tuku suara itu jenenge nuku barang. Mereka nak menang wong fasik di soru. Mulai kok ragu. Barang orang soleh lakoni malah orang kiai latihan nyai dalil arrosi. Soleh latihan itu. Nanti daerah itu aman, panturai atau ngalim. Jadi nak orang soleh nyuap aman. Jadi orang sendiri nyuap. Ya malah jadi sengkuyung, ayo urunan. Ya istilahnya dorat uang, ini harus dibiayai. Ya mereka tradisinya ada tradisi ngaji. Anak-anak kata isi potongannya orang aman. Potongannya itu cek orang no. Tapi kalau yang no, mulai saat ini keling. Jadi sing darani nyuwak itu barang hak jadi batil, barang batil jadi nopo. Jadi semua proses membela barang batil jenenge. Tapi nak semua proses bela barang hak jenenge ya sudah mau urun bela-bela ini barang coba abrak. Nah, nak ngono caci ini buka permen, buka duit aja, buka permen tapi sholat yo nyuap. Kasus aku mau antem gue. Ini benar Imam Muslim. Lam nar solihin agdaba fi syai'in agdaba minhu. Ane kula suwun sing ngrasa saleh ora alim ora usah fatwa. Mau fatwa sing aman-aman salat wajib. Aman, fatwa aman. Wadah sing wis jelimet hukum. Sale kok ngeten. Ini kisahnya, ono pengurus masjid duwe iku 800 juta. Kulo nate tanglet. Dadi masjid nang Sulawesi iku ono sing dhuwit kasih yo niku 800. Tanglet kulo pengurusin. Terus itu kalau kadang-kadang mendatangkan pengajian di Nyangor bukan yang mubalek boleh ndak? Ngurusnya rada ngalim, tahu sekolah ya Al-Azhar, ya rada waras. Alim waras, ya waras. Ya kayak pengen neraka lah swarga. Dibingung untuk duit kas itu 800. Kas loh, salbine. Kalau menurut hukum disiplin, wakaf lil masjid itu ya milik masjid. Gak boleh dipakai sanggup mubalik. Tapi rata-rata wakaf itu kan harus yang goblok. Pokoknya gue masjid dan yang terkait dengan masjid itu sing mari kena wakaf yang goblok-goblok termasuk maslahatnya masjid nak ono pengah
Tapi kalau di MUN jelas wakfun lil masjid itu harus untuk masjid, nggak boleh untuk yang lain. Tapi alhamdulillah orang wakil-wakil di Indonesia rata-rata iso ngaji. Jadi yang ketika ada pengurus masjid untuk apa? Terserah pengurus, yang penting baik. Jadi kepenak. Jadi akhirnya gue pengajian. Tapi secara ikhtiar, kalau uang masjid itu tidak boleh keluar yang dari ruang. Jika dalam Bapakok, mungkin cek kalau lagi buat ya ini yang biasa do mengaji. Nah, kalau masjid rusak, terus mau direnovasi itu tidak boleh dikasihkan musola, harus yang sekelas masjid. Itu carikan masjid yang butuh, nggak boleh. Dalam pandangan mazhab Syafi'i itu nggak boleh wakaf masjid diturunkan. Jadi misalnya barang masjid nggak nganggu, harus dikasihkan sama-sama masjid, nggak boleh musola. Kemudian berdua nggak boleh, karena turun apa? Turun derajat. Tapi di kampung saya pernah bekas masjid itu dikasihkan madrasah, boleh. Karena tempat ilmu itu masih di atas tempat ibadah. Karena madrasah dengan masjid, ilmu dengan ibadah tinggi mana? Masih tinggi ilmu, masih boleh kalau madrasah. Asal madrasah urip boleh. Ini nama madrasah mati yo. Nah, makanya ini kan, nah seperti ini. Wong soleh rasa kekayaan cangkem ini sudah jelimet. Fatwa seperti ini sudah apa? Jelimet. Itu harus orang alim yang mendalami fikih. Karena ini sudah jelimet. Wong soleh harus nurut. Ya, kalau ngomong ngoten, ya boleh untuk nyangoni mubalek, tapi cari yang wakifnya itu pas goblok. Nak wakifnya wong alim mau jogeman. Mereka mesti niatnya itu kan dulu. Pernah lagi saya ditanya, ini kisah nyata. Ada tamu dari Kudus tanya saya. Terus kita ini kalau bulan 10 Muharram punya pengajian besar, itu budgetnya 100 juta untuk penyantunan yatim. Ya, memang ditulis di situ. Acara penyantunan yatim piatu malam 10 suruh itu dapat uang 100 juta. Lah benda yang itu nakakno kiai kon pidato. Wong Kudus kan banyak yang alim. Yang tanya ya wong alim. Tapi wong alim yang butuh konfirmasi ya. Wong alim sing ijek KPD lah kalau fatwa sendiri. Kembali lagi bersama Nubiro 2 juta. Terus yang dibaca acara konsumsi kira 1 juta, berarti 3 juta. Boleh enggak? Tak takoi terus. Ini jenis wong alim sing hati-hati apa sing ngawur? Hati-hati. Oleh kok. Yang nyumbang yatim piatu itu meskipun Muhammadiyah atau PKS atau Wahabi disebut yatim piatu itu pasti mudah nyumbang. Gampang ikhlas ya. Karena yatim piatu itu mujma' alaih, wong mesti iba. Disebut yatim piatu itu orang kan iba. Sing anak-anak NU wong PKS yo nyumbang, wong Wahabi yo nyumbang. Nek disebut mubalek, ngerti mubalek ke NU. Oh, sampai PKS itu nyumbang, Wahabi ya itu. Ayo jajal misalnya pengajian sing pidato Pak Sukino apa nyumbang. Ayo pengajian sing pidato Pak Marzuki Mustafa apa Pak Sukino nyumbang, ayo jawab. Artinya disebut pengajian itu mubalek wis lah sing kali pidato rutin apa nyumbang. Udah itu jatuh barang. Artinya gini, orang gampang nyumbang itu karena disebut yatim piatu. Tapi kalau pengajian, orang kecil ono wong medhit tak takoki. Nak yatim piatu nyumbang nanti 1 juta. Nak pengajian tak mau 1.000. Tak takoki. Kenapa Bang? Nak yatim piatu kok mau 1 juta? Nak pengajian 1.000. Kadang kiai ngomong tok. Nak yatim karuan. Artinya gini. 100 juta terkumpul muda itu faktornya karena menjual dan memang resmi. Memang acaranya yatim. Cuma pengaji kata-kata si tadi panit benda yang pas penyerahan kono entah tolong juta aja mau sidik kita jawab nak kue ikhtiar ya ojo yang toko saya itu di saya itu ada orang 8 bawa mobil 2 atau 3 orang ya kaya semua jadi aku udah alasan ngamuk cara yang toko aku kena sohong karo dini deh jika itu uang suge dari 3 juta itu jupukno sumbangan yatim piatu susah ya apa sikil urunan 3 juta di luar jatah yatim kaji kandani, gue pengajian urunan dia wong 10 tapi dia gue siap. Coba ini kan, karena kalau pengajian disebut kiainya, wah mesti mikir kan. Kemudian nak sing kau daerah Kudus, daerah banget banyak wong alim, pilih-pilih kiai. Kiai itu dari Quran keliru, salah sih. Kemudian Rafa Nasope keliru,
Wong kok nate krungu dhewe ana kiai rapati alim donga gitu. Karena rofana sope keliru bar donga ngene langsung disalehno. Wah keliru Eropa malah keliru mandiri. Kalau orang dulu gak ada resiko ini rembang terus. Mana kegeman. Ngomong ngasih sinau alfiah aja akeh sinau kuduri haraman. Lah ngono kok mesti pilih-pilih kudus, barang akeh wong alim wis aman-aman pidatone kono ora. Ono sing neliti Eropa, ono sing hafal Quran neliti wacanane. Sing ahli fikih neliti jerurane fikih loro. Nah menurut saya kalau seperti itu yang 100 juta harus tetap ke yatim. Kalau panitia mengadakan pengajian harus ada orang kaya tertentu. Yang dimintai uang memang disebut untuk. Karena apa? Ini menyangkut sedot ketika beredar undangan itu atas nama yatim. Coba sekarang berarti mereka memberikan itu ke yatim dia. Kalau sedotnya ke yatim dia itu ya berarti miliknya yatim. Nah sekarang kalau mau dipakai pengajian sudah milik yatim harus minta izin semua yatim. Pemiliknya yatim diatur sama yang izin ke panitia itu ilmu konti. Nggak balik gak mikir nih. Saya ini acara yatim diatur, saya itu sing ngamal orang sing tuh. Wah, bingung saya itu sing ngamal orang konti. Mana apa sih biasa ngaji aku, tapi jatuh mikir. Acara yatim piatu, boten nih. Tekor tadi jatuh kan bisa berapa kompo. Atau tak kau ibadah ini atau mau? Karena di atas subatan itu wanita sampai itu jadi nggak kuat ya tapi wong. Karena aku pengen sholat ya wong. Tapi nak ke sholat ada duit. Karena tempat keramat kalau orang pidato tuh duit. Karena aku seperti yang ngono keramat kan mustaqab kalau mau minum. Saya ulang lagi ya, karena setiap akad untuk yatim piatu itu sudah pengganti sifat dari yatim. Karena kalau urusan mubalik itu sekali kiainya beda, wong ra ikhlas. Oh jelas kan, pun. Kalau sing seneng wong alim, ora dipidatoni wong alim yo ora laku. Sing seneng toriko agak dipidatoni mursyid yo ora laku. Masyarakat enggak dipidatoni sing lucu yo ora laku. Jawab wis wong paling alim se Indonesia, badhe balik sing lucu. Cara masyarakat yo milih sing lucu. Berarti dia nyumbang demi wong lucu. Barang sing teko wong alim duit nangis tok, jatuhne nangis tok. Kalau baleni malah gitu. Terus menurut semua tradisi ulama, sigot itu tergantikan oleh lisanul hal. Dia tergantikan oleh jika orang yang menyalonkan jadi lurah dan dia soleh karena menghambat lajunya orang dolim jadi lurah itu ya jenenge nahi. Jadi ini penting mulanya wonten ayat wa tamiru bainakum usahakan kebaikan itu menjadi urusan kalian bentuknya orang kudu sekot kamu merintahkan sana jadi wong nyongkone gak nahi mungkar itu bentuknya apa? Bentuknya apa? Ibu boten. Ini dong ya, misalnya wonten Alexis. Yo rasa sehat kok orang parane ojo zina, ojo ngene ra usah. Ya kan enak kuwasa dadi gubernur ngetokno perda selesai. Isine cabut. Apa? Berarti kowe menangno wong sing iso ngilangi prostitusi yo padha karo menangno kesalahan. Nah, itu semua sumbangan Anda ora napa su. Mana kita nyalahno bupati atau gubernur, tak kalau saya musuh nak musuhnya soleh atau leren, nak musuh boleh menak, kok nyuap rasido kok, rasido nopo, nyuap, berkau menegakkan kebenaran, malah didalili arrosi, warung murtasi, ngaji rakaat dalil, ini pulau bulan dalil ini, karena kalau kita begini terus. Nanti kompetisi kita dengan orang fasik itu kalah dan itu masalah besar bagi umat ke depan. Kalau ini pas mucal teng Kudus, derenge mucal kula sinau fi Anatut Thalibin dan sinau kitab Qalyubi itu di antara haram itu begini. Mereka wonten bab tidak boleh menjual ayam pada pembeli yang nanti dipakai sabung ayam. Tidak boleh menjual minyak kepada orang kafir yang nanti dipakai minyak berhala. Dia mencontohkan sekian. Termasuk yang dicontohkan kitab Qalyubi begini. Tidak boleh kamu memegang satu jabatan
wadifah. Misalnya kamu soleh atau alim. Kemudian kamu keluar dari wadifah itu, sementara kamu tahu pengganti Anda adalah orang yang tidak baik. Misalnya saya ini merasa bisa baca tafsir Jalalain secara baik dan benar. Nggak boleh saya mengundurkan diri kalau tahu nanti penggantinya saya itu di bawah saya. Kalau umat bisa mendapat yang terbaik, kenapa mendapat yang buruk? Karena aku mau coba bener lamtar orang yang ngali sopo marah zaman yang gede atau diganti lamtar gimana? Lamtar zaman diwajib lamtar gimana? Mulai ini kamus nganti mati orang. Jadi ini bapak itu ono lapat walam taro lan orang yang ngali sopo marah zaman yang gede. Ini macamnya walam tadi. Terus takut Gus lamtar gimana mana nih opo? Tak boleh kamus tempu di mau buat ternyata itu tidak boleh. Makanya kenapa banyak orang alim yang kalau sekali baca itu istiqomah. Karena tadi selain istiqomah wajib, itu nggak boleh umat mendapat pengganti yang lebih apa? Buruk. Karena tadi nanti repot. Ya kalau sekedar cak alim nggak apa-apa, atau fatwanya dulu sesat dan menyesat. Kan resiko. Makanya kalau suwon gitu, pokoknya nak jadi wong soleh, itu menghindari fatwa. Pertama sing masalah sing nopo, misalnya kasusnya tuh, kalau nanti ditanya bab tawaf, tawaf itu kan di tingkat beberapa tingkat. Itu sah nopo boten, mencari menghubungi Ka'bah neng dhuwure, nopo dhuwure nopo. Itu tetap kita wajib jawab sah karena ngendikane Nabi zaman Sugeng, Ka'bah tok langit yo Ka'bah, ila tuhumil ardi nopo. Sehingga matof itu kalau dibuat tingkat ya mujma' alaisa, dipakai basemen ya mujma' aliyah. Karena sampai bawah ya Ka'bah, sampai langit sak 7 gitu kok. Nah, sekarang ada pertanyaan lagi. Dulu antara Safa dan Marwah itu misalnya seluas 20 meter. Dan Nabi ngendikan yang namanya sa'i itu antara Safa dan Marwah, berarti diameter luasnya sekitar 20 meter. Sekarang pemerintahan Arab Saudi memperluas matof sampai 25 meter atau 30 meter itu sah. Kalau seperti ini harus orang alim karena bilang tidak sah itu nyatanya ya memang kebutuhan harus apa? Diperluas. Bilang sah takutnya ukuran gunung ini masih apa? Akhirnya Arab Saudi mendekat dari ulama timbang resiko memperluas atau ningkat. Ningkat itu relatif aman karena memang hadisnya banyak tentang atas dan bawah itu hukumnya masih sama. Nah, kalau seperti itu orang soleh harus kecangkeman. Kadang-kadang kecangkeman itu foto-foto ibadah kok dilarang. Dilarang ya demenan itu. Wah, repot nang ibadah ya ada aturan, ada apa? Terus khasnya orang alim lagi misalnya gini. Wong nak tawaf ning Ka'bah kesunatane menjauh dari Ka'bah. Satu ada potensi nginjek asasul Ka'bah. Nah, mungkin disebut sadarwan. Karena kalau nginjek sadarwan Ka'bah berarti dia tidak muteri Ka'bah tapi muteri dalam. Terus kedua, orang tahu semua kalau kiswah itu berminyak, diminyaki. Dia ihram padahal pantangannya kena. Seperti ini harus orang alim. Karena kalau orang soleh, para Ka'bah orang oleh itu fatwa opo. Tambah para pangeran tambah. Ora iso ngono dul, iki urusan ilmu mbok antem kromo. Tapi koyo kita wis minoritas. Nang ada wong tawaf yo malah banyak kelikis wah. Apa bengok-bengok. Wong Ethiopia wong itu Indonesia itu cek apik anut KPI. Lan dosokan kalah. Yo marek yo anut KPI yo di dosokan. Makanya ini kan penting saya utarakan. Terus kalau suwun nak masalah fatwa ini ikuti orang. Nah kalau udah alim itu repot. Fatwa. Ilmu itu jelimet. Makanya saya ulang lagi ilmu itu jelimet. Satu, ilmu atau akad bisa diekspresikan dengan syigot. Dua dengan ahwal. Saya ulang lagi, dua dengan. Jika orang-orang kaya yang jual tanah yang potensi dipakai maksiat itu hukumnya wajib. Begitu juga orang soleh yang yakin kalau jadi DPR lurah dia soleh, ya wajib berkompeten. Dan semua pembiayaan ini jenenge membiayai kebenaran. Inna Allaha latiful khabir.
Ya bunaya aqimis sholata wa'mur bil ma'ruf wa nahy 'anil munkar. Wasbir lan nglakoni sabar sira. Alama ing atase perkara asoba kang mekenani apa maka ing sira bisa bil amri lan sebab perintah wa nahy lan pencegah. Nggih mumpung kula imut nggih wong diwong Pak Rum ya. Dadi nyenjang malam Selasa kula ngaji libur kula acara keluarga terus ngaos Selasa pagi kula ganti nyenjang ya. Dadi nyenjang pagi kula ngaji nasih. Inna dzalika saat temene mengkono-mengkono kabeh inna dzalikal mazkura saat temene mengkono-mengkono barang kang kasebut iku min asmil umuri saking perkara sing banget pentinge. Maksimatia tegese perkara sing banget pentinge. Lane darani azimat. Wong Jawa ada yang jimat ngono. Azimat. Dari wong Jawa singkatane barang siji sing kudu di rumah. Menane azimah itu barang sing penting. Nek terwabi barang sing sirik. Ayo gumun begitu. Ngajine tauhid tapi ora di gembolan itu kamar dulu. Ono nate de kanca, iso maca fatul mondok ning Mekah iku mbok kiai iki iso gawani jae mbek jare. Jare mboke sing wis elek iku digobungke sapa? Jae. Iso maca mu'in. Lala nasibe jae ku elek ning imigrasi digeledah. Lho terus nek polisi syariat wae habis. Darani sirik. Karena sirik itu kudu guyu. Jari eboe itu diopong yang selakangan kon merekakan diopong. Itu panas kan jari itu yang gede. Jari itu potongannya itu apa kan orang musat. Epe-epe. Waktu panas itu ya Allah. Ambil sesuatu semua. Pengirahan jauh kok gak jibat. Jadi punya Allah malah. Berikut jadi pengirahan Allah seorang apa. Orang jalan belum. Jimatem gitu. Gak bisa jawab deh. Semanin gitu. Orang seperti sadui macam-macam nih imigrasi ketemu kiai syariat. Nanti ini ditoko satu-satunya sahabat syahadat dan ikhlas seumur hidup. Lalu kiai ini yang ada di fasai rakarman. Ya fulan inna hadal baladu wa'il haram la yadkhulu fiha muslim. Fasyhad annahu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Oh ada nih kena. Ya fulan iki negara tanah karena haram oleh dileboni wong musyrik. Mulane kowe kudu syahadat asyhadu an la ilaha illallah. Akhire syahadat asyhadu an la ilaha illallah. Bariku mlebu. Ahmad Ahliyah somo-somoing di Islam. Wah, kali. Lalu opo jare. Iki tak yo guru. Ya ini kode dini jasa kok jare mek jare. Ngono ya ora aku kok Ini mantel oleh nasihati lah. Inna hadal baladu wa'il ayat qulu fiha musyrik. Fasyhad annahu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kata-kata tak bilang dulu. Wis bar musyrik kamu. Waduh parah. Keweting bahwa di jimat itu. Indonesia lah gedeng larang terus jimat itu larang. Bukan gedeng piye regane apik. Mana cara kalau wahabi darah ini ketemu Indonesia musyrik seneng keres seneng duit jaya. Perkara mana perkara larang orang apa perkara. Justru itu mari gak musyrik berarti man duit tahu betul sih. Seneng duit orang oleh kan biasa wae. Ya man duit ini nanti orang perkara apa. Nyatane misalnya gono sosro dari larang banget tidak palsu ya dibuat perkara yang murah. Berarti senang duit tak senang jimat. Senang duit. Tapi yo serak lere iki senang jimat-jimat. Nek iso lere. Kulo yo mboten Wahabi tapi lha opo. Kaya wong sarap. Mbak dileselo. Dilekno kaine digenti. Golek juruk urut barang macam. Lha opo urip ngono. Kulo yo gak ada. Ngoten-ngoten wis sabar. Wis cek mandi ku orang. Jare nak dibaro terus adame napa? Melayu Allah ben-ben. Ayo, menane wong kiai kuno nak darani azimah. Azimah iku jimat. Enggak usah arani sirik. Wong ngandel kula aja geman darani jimat ku sirik. Nah, wae wong saleh iki jenenge tabar. Piye-piye kita disanad musalsal Sayyidah Aisyah niku manfaat jubahe Nabi diperes damel tiang-tiang sing minta obat.
Iki darani sirik. Maksud Sayyidah Aisyah napa? Tetep kudu ngakoni barokah wong saleh. Lah soal kok ning kias kowe ra cocok ya ora. Lah iki jubah Mustofa Rukin ora jubah Nabi wis lah. Tak muni iki anu yo wong kanjeng Nabi kok dipadakno dene. Aku yo ora mate ikhlas. Kok kan alasane tawani jimat kok jubah Nabi diperes digobat. Kaju kringete kanjeng Nabi. Saiki kremite Rukin iki. Kok malah kena difteri tenan. Saya ngombe kena pernapasan. Ngomong kias dong dikira-kira. Mana kalau kadang tak cocok kias over ngono itu. Yang cara pulau itu ya rapat. Mungkin akhirnya semus maalan itu sakit nompo kalau lah. Jadi semus maalan lah semus maalan manfaatnya ageng kalau jadi sono. Wong ya gampang ikhlas. Dari Barwani, Bangun Awir. Wong jadi gampang ikhlas. Tapi nak tiga Mustafa. Waduh seorang. Wong yo mikir, ya bener ulama waris satu lagi ya ulama sing ndi. Sing mangan yatim piatu ta sing ora. Yo malane nak temriki sing nate ngaji kula, nak ana santunan yatim piatu. Kudu mbokekno yatim piatu. Nak kowe ngundang kiai iku ning bentuk panitia khusus sing ikhlas nyangoni. Paham? Karena tadi ini menggantikan sirot. Tulisan yang beredar santunan yatim piatu 10 Muharram menggantikan. Kalau diberikan berarti yang miliknya yatim. Apalagi kita tahu secara di lapangan kiai NU nggak didengar kiai yang tidak NU. Tapi nak yatim piatu cek NU cek Muhammadiyah cek macam-macam kan lomo jenenge becah. Wong kula tak ngerti. Buktinya gini, saya pernah tanya dia. Kalau ada pengajian akbar sampai ngumpulkan uang dapat berapa? Waduh 15 juta ngotot. Tapi kalau untuk yatim piatu 100 juta. Artinya kan dari firqah yang beda-beda tetap memberi karena disebut haru. Wong fase kok bahkan wong salat lain disebut yatim wis mikir. Enak disebut mubalik. Mikir juga sing salat ada mikir. Mane cara kula nggih ikhtiyat. Kula ora ngarang kula ngomong kowe yo fatwa ikhtiyat ta fatwa ra ikhtiyat. Ikhtiyat Gus. Aku ikhtiar, saya gawe panitia khusus punya panitia terus mereka gitu siap. Jadi wonder orang 10 itu yang datang kebetulan orang kaya semua, jadi ngamuknya gampang kan. Kalau tidak sampai sugar, itu lebih juta dibuat jatah cahaya hati. Kaji kok elek ngono, wongnya. Tapi wongnya kadang seneng kalau tak amuk emang gitu. Kalau ngukur aja deh. Nah wong ini mantap, berarti mulai udah hormat ya. Ternyata tetap hormat, itu tetap gitu. Itu penting ya, kalau hak itu penting. Rawoleh. Itu tenggene kitab Mu'in itu diterangkan, mungkin dulu tenggene Mu'in. Kaulul waqif biman zilati nasis syarek, malah ekstrim betul Fatul Mu'in. Ngendikane wong sing ngamal itu menggantikan teksnya syarek atau syariat. Jadi misalnya orang wong sedekah nggo masjid, yo masjid, nggo yatim piatu yo yatim. Sebab yang diutarakan orang ini mengganti posisi syariat. Sampai mungkin dia contoh yang ekstrim. Mungkin contoh ini kalau di era modern nggak kanggu. Ono wong wakaf ke masjid Syafi'iyah itu orang Malikiyah nggak boleh sholat di situ ya, gitu. Mungkin ekstrimnya itu sampai tentu kita ada sependapat itu bangkune. Tapi ono ini Indonesia nanti gue sholat wong dia juga. Tapi orang perkara wakaf, perkara seudon wong dia sholatnya aja. Kalau di Mu'in memang gitu. Andai kan ada masjid diwakafkan di Syafi'i, maka orang Maliki tidak boleh sholat. Karena tadi itu berarti benar-benar milik wong Syafi'i. Tapi tentu yang kritik Mu'in ya banyak dalam konteks. Ada yang mengatakan, nah wis wae wong Syafi'iyah toh kira-kira ya ikhlas nanti gue sholat wong Maliki ya wong podo-podo sholat. Tapi kalau contohnya wakaf ning Sunni di wong Syiah mungkin ya dalam konteks rapat geremeng tenan ya. Enggak, misalnya wakaf ning Sunni terus di gowong Syiah geremeng enggak? Wakaf ning Sunni di sholat. Yo akeh lah contohnya. Tapi nak Maliki Syafi'i kita ijek sama-sama loh. Itu saking fanatiknya Mu'in terhadap kaidah nasul waqif bimanzilatis nasis syar'i. Jadi qaul waqif yang ngamal ngomong itu mengganti atau berkedudukan sama dengan kualitas nawa
Napa sari? Sari. Ya pancen ngoten sedanten. Saiki sampean tak bedhe. Sampean rabi untuk Zainab. Terus muni qabil tu nikah angkah tuka wa zawwatuka. Omongane waline cawe itu ini mengganti dawuhe Nabi cawe itu yo wekmu. Sing liyane diomongi yo haram tenan. Kok terima omongane wali ku mengganti posisine dawuhe Nabi ini mengikat betul. Nak cawe itu halal kanggo sing dinikah. No oleh wa Podo sekali mukti yang memberi uang menikah bocah yatim yo halal bocah yatim itu toh. Sekali anak itu ngomong notak nikah nurukin yo halal kan nurukin. Betul cara itu makanya anakku itu pengen hati-hati tau orang apa hati-hati nak amal gue yatim mau guru khusus. Malah panitiane sing 1 juta itu makan anggur, makan apel merah. Ya mangan percaya yatim merah atau makan apel merah malah panitia. Udah elek ngono. Tobat terus keliwat kan. Tapi orang sing apik, tak ganti bos sing keliwat yo kabeh. Lah ora sing kuat rugen, buku ganti opo. Mulane nek suwane suka ben ngamuk yo pantes. Majib-majibno yo. Pantes. Kamu umar itu pengiran ra trimo kan, Bos. Pegas sebelum. Pengiran jos tenan nek bilang-bilang umar terus amal yatimah pala takdir selama saya pala tanggal menang umar terus. Ya mau rawol di pasar rawol, mau kono takut itu berapa? Jadi waris, tamu tidak suka mas. Sampai Sofyan Asori itu, dia mirip pulau di Sofyan Asori. Sofyan Asori itu majlis senuran fihilahnya, majlis yang orang suka dibunyinya. Sampai uang sing suka seneng aji nanti dulu pengen anjur melarat. Perkara ini udah nak suka kan kamu besoan. Akhirnya ini ada pertanyaan ngomong-ngomong, wih wes. Tapi aku kok awalnya kudu ngamuk. Akhirnya 3 kali wong melarat di duit kontakon apa? Yo lama deh. Marhaban bisyari sholih ini sing wong saleh tenan, ada kudunya bangku sawang itu. Padahal sing ngomong wong. Batu Rehan termasuk kiai sing tau dibodohi. Ya Batu Rehan kudus terkenal. Batu Rehan terkenal keras. Ono kiai ketakok didamu. Kiai kok takok. Ngaji mending di ngamuk deh, karena dia itu takut yang ngamuk. Nah, orang bodoh takut, orang bodoh takut fatwa, orang tamu, pokoknya dia itu kenalan. Jadi dia itu pinter, ngomong caci ini. Dari Hasan tak anak pulau kelas dia, duit, dong, gue takut, duit. Lain caci ini gue terus takut itu fasih. Coba ada soal caci ini gue pinter sih bikin duit, tapi esok pada nggak duit lu. Itu pinter, bisa ekspres ya no. Pinter kan macam, ya mesti golasi pinter kan. Jadi nggak mau. Karena sorry ya susah, mengenai resikonya ulama karena mesti orang saya ngakali di suwe-suwe. Karena sorry terkenal, kerjaan marat sawan, karena suka hewan yang ngamuk. Yang suka bayari sih. Ditiru, Rasulullah dari wujud marketing ulama, angel kan gitu. Dan Asawari termasuk fatwa yang terkenal nih, itu rada aneh. Wong alim itu di duit. Aku di duit 1 miliar sing dihisab pangeran, mergo subhat. Luwe apik timbang ra di duit, tapi nggawa dillah di ahli ilmu, masyhur fatwa. Di cara dekne wong alim padha di duit senajan toko subhat. Ben keluar sangka madillati soal, madillati tomak, sangka inane tomak ning menu. Jadi atuk ngadepi pangeran dihisab syubhat. Timbang dillah, maksudnya wong alim ino tomak dikai. Masyhur gawe. Ditanya, tapi orang-orang alim dulu zuhud. Dhisik zuhud iku disenengi. Kok wong umume cek seneng. Saiki gak zuhud itu dianggap goblok. Mergo wong alim ora iso golek. Dimang pulau merangi betul cilik pulau menadak saudara asal cilik pulau merangi yang ground keju itu dihormati mereka tokoh dunia saya kira kira itu ada kekurangan SDM kalau tak boleh sekali dikomentari mungkin pun ada dia sepakat usaha gerwaya itu gak sepakat pulau menangi dia juga tuh yang dipuji saya kira buatan kurang loh SDM terus masyhur lagi Sultan Asori fatwa yang kebalikan itu begini. Kanjeng Nabi kan nanti ngendikan aksir min ma'rifatin nas. Wong iku kudu kancane akeh. Nak menawa sampeyan manfaati. Tambah akeh kanca, tambah akeh manfaat. Terus Sultan Al-Qauri ngendikan
Oleh maknane niku keliru, maknane gak ngono. Sebuti maknane. Diwalik. Aksir min ma'rifatin nas. Kowe yo kenal manusa. Engko terus kowe kecewa. Nek kowe kecewa terus balik ning opo? Ora kok kenal wong akeh terus malah enak. Imam Sufyan Ats-Tsauri ditakoki, "Mal hujjah bidzalik?" Lalu hujjah kamu apa? Kowe iku gedeng wong mergo kenal. Kecewa mbek wong mergo apa? Kowe iso darani medhit wong sing ora kenal. Kowe nganti ngarani kancamu medhit itu perkara apa? Kowe iso darani kaji sing ora kenal mbok arani medhit. Ra iso mbok arani medhit mesti sing kenal. Kowe arep-arep dikai jebule ora. Wa hal tuhib ilaman arafta, wa hal takrah ilaman arafta. Lah nek saiki wong gedhe ya mesti ambek sing kenal, kowe iso gedhe wong sing ora kenal. Ra iso. Berarti kena kenal wong men akeh sing gedhe iki yo. Terus ketiga fatwa dene sing aneh, ana wong ketemu dene. Sebenarnya sore wong aneh. Iku guru di Imam Syafi'i, guru besar Imam Syafi'i termasuk situ. Sufyan Ats-Tsauri. Ngaji hadisnya saya Imam Malik, tapi ngaji fikihnya sama Sufyan Ats-Tsauri. Ketika dia begini, pernah di masjid Irak ketemu orang sini. Ini uhibbu kayak Sufyan Ats-Tsauri. Saya ini senang jenengan. Jawabin. Wa ma li la tuhibbuni. Walastu ana bijarika wala na'amika wala kadza wa kadza. Dari wongis kacau tenan. Tapi kacau ning ulama. Kulo seneng jenengan. Bangkune ra seneng aku ra tanggamu, ra anake pamanmu, ra keluargamu. Jajal aku alim ning ngene lah, tanggamu kamisananmu. Kowe ra gedeng. Bener juga. Kuat wongis pokoke orang kuat. Justru iku seorang ingat pada ilmu hakikat. Kowe iso seneng kiai alim sing pisanan namanya jawab. Sunatane koyo musuhan ya. Jadi pelajaran Ats-Tsauri, kalau seneng jenengan, bangun ya seneng aku ora tanggamu, ora anake pamanmu, ora misananmu, bangun ya seneng. Ada orang terus ingat, ternyata seneng orang ini butuh sekian perangkat. Wis ben seneng kalau di tonggo alim, plek saya omah, kayak ngaji nyapokno omahe, gelem. Butuh wong keramat. Ane kula ngrasa kiai, mergo kidule makhluk pas ngaji. Inggit mai kula, iku wong keramat ben. Wong kok dikhidmati. Ngomplek ana kae. Ana jajal kiai keramat ku nek dipondoki ngomplek. Wong ngatur ora elek mungkin. Kali parek wis. Iku Sufyan Ats-Tsauri. Jadi dia terkenal ulama paling vulgar. Mulane keramat. Enggak akeh wong jenenge Ats-Tsauri, Sufyan kok. Terus tenan. Niku wonten keramate piyambake niku saking keramate ngantosnya. Ini ora tau mana. Ini mangan itu pas itikaf tengene Ka'bah tengene Mekah. Niku mau ngombe Zam-Zam. Ini niku kan mergo maca hadis Nabi nak ngombe Zam-Zam fa asba'ahu wa arwah mari warek lan. Ini tuh seni mborian Zam-Zam tuh seni bos. Karena sorry guru Imam Syafi'i itu seni. Tiap ana wong niteni, cah iki kok hawane beda iki sapa? Hasil ngerti kok muni fulan ya, man anta ana fulan. Bin siapa ya bin fulan. Roto beli dia ya, cara kena roto bodoh ini. Ana fulan ya bin kok. Suwe nak fulan ya bin. Terus saya takok iku man. Mantau rawani mergo ali, waline ngene. Sufyan Ats-Tsauri tiap mobil Zam-Zam sisa saat tiba kan enggak mungkin entek nganggo tiba ditinggal. Iku ono sing kita ini, tipe ayo berdua dadi maju. Udah berjalan itu. Nanti Pak Ira sebenarnya enggak ada gelem deh, mesti jadi baju tenan itu. Keramat ya, tipe air aja orang. Itu Sufyan Ats-Tsauri. Pada hari ketiga ditangkap. Ansuduka billah, ilama arroftan. Kalau sumpah demi pangeran jenengan sedang memperkenalkan diri sampean iso. Ini kon. Anak Sufyan bin Sa'id atau cucu. Masya Allah, jenengan wong alim sing terkenal gitu. Mire deh, enggak terkenal mire. Sinten Sufyan. Nah Imam Ghazali itu orang paling banyak mengutip makalah Sufyan Ats-Tsauri. Bahkan di Ihya Imam Ghazali terang-terangan Al-Madzhabul Khamsah, dia menamakan Sufyan Ats-Tsauri. Jadi Imam Ghazali berpendapat sebetulnya ada Al-Madzhabul Khamsah dengan menambahkan Sufyan Ats-Tsauri. Cuma karena bukunya tidak mudawwan, tidak dibukukan oleh ashab-ashabnya, sehingga kita kesulitan mengakses madzhabnya karena dokumentasinya tidak apa. Tapi kata Imam Ghazali, wa kita bihadza mas'unun biqauli. Meskipun demikian kitab saya ini Ihya dipenuhi dengan pendapat-pendapat siapa Sufyan
Sebenarnya sore ora kacau ya. Ono wong pengagum Imam Syafi'i, Imam Malik. Niat zuhur kan, biniat itu. Ya niat zuhur ya sholli fardhu. Nah salat asar ya sholli fardhu asli. Bareng takok Sufyan Ats-Tsauri. Oh nak salat zuhur niat apa? Ya niat ngadep pangeran. Loh, pakai masuk jadi tiang-tiang kan niat salat zuhur kok dari jenengan. Lagi salat apa madhep sapa. Jadi memang dia itu unik. Lah nek kula lali dhuwur ta asar, wong ora lali kewajiban. Terus kacau. Cara tradisi ulama dene. Iku dibodohi. Nek takok kudu ngomong-ngomong. Larat. Larat soalnya dene marhaban bisi ari solihin, oh saleh tenan. Pangeran ora di alasan nisa, ora di popo juga bukti. Wong bebas apa? Mun kula terus wala tusabir. Ma'zumatiha tegese barang-barang sing dadi azami. Jadi pentingnya umur. Alati kang izamu kang digawe sedia sapa alih ing atase apa? Umur diwujudnya karena wajib. Mane darane ulul asmi nabi-nabi sing sukses nglakoni barang penting. Mane darane apa ulul asmi. Wala tusair lan ojo gedak-gedek sira. Utawa malingno sira. Terus wa fi qiraatin tusair, ojo malingno sira. Wa fi qiraatin tusair, ojo malingno sira fedaka ing titi sira linnasi maring manusa. La tumil lawajaka. Si ojo la tumil tegese ojo menggokno sira sangka katam niku malayani lumailan. Ojo nyondongno sira. Ojo menggokno sira wajah sira andang sangke andang. Tapi takaburan krana napa? Sombong. Tapi nek krana ora sombong gitu. Sale minggu tapi ra krono sombong, pancen kabeh liwat delok kanan napa? Kiri ya. Wala tamsilan ojo lumaku sira fil ardi dalem bumi marohan kale sombong khuyala adete kare sombong. Inna wa ta'ala wa la yufiku wa seneng sapa wa ta'ala kula mustalin ing saben-saben wong sing sombong. Utabah tiren sing wong sing gedak-gedak fi masihi ing dalem lakune wong. Pakuren turun nyombongi ala nasi ing atase musuh. Maksud lan sedengano sira fi masihi kae dalem laku sira. Nabi ulama riyin wong saleh riyin sami didik anak nganti urusan carane mlaku. Carane mlaku wae napa? Orang Jawa ora mengkere ora oleh itu. Waksil lan sumedeng sira fi masika ing dalem mlaku sira tawasat tegese tengah-tengah sira fi dalem masika. Dene ada bibi antarane lemah banget lon banget ya. Wa Israil lan banter antarane lon banget lan banter banget. Wale kalana tepono sira asakinata ing tenang wal waqara lan tenang. Wahdud lan ngondekno sira ikhfat tegese ngendakno sira min sautika sangi swara sira inna antara aswati satane swara sing paling ra disenengi akbah tegese elek-elek aswat iku la sautul hamir dene swara khimar awal lude kawitane saut uzafirun iku merengenge wa akhiru te akhire saut iku syahikun iki sami ra iso nirono apa gimana khimar pertama jenenge suarane pokoknya Zafir itu merengenges yang suaranya cilik. Zafir. Nah saya itu suara enak tapi orang tebel ya. Pokoknya ngene. Ini kalau wajah sedikit tentang sejarah Luqman Hakim. Ini kita memiliki ditulis nasihatnya itu banyak. Termasuk nasihatnya ini kalau terus nong. Ini kan terakhir nasihatnya. Wala yakunu ta'amaka illal atqiya. Termasuk ciri utama wong soleh niku nanti duit atau di rezeki, nah iso sing mangan rezekinya ya wong soleh. Jadi kekuatan nopo kesolehan. Jadi di antara nasihat itu, ya bunaya layakul to'amaka illal atqiya, wasyawir fi amrika al ulama. Nah, di urusan musyawarah kudu ulama, aja sekedar wong soleh tapi ben nopo ulama. Wasyawir fi amrika al ulama. Nasihat sing ora iso ngakoni iki. Ya bunaya wa iya kawadden. Kowe aja geman diutang. Fa innahu dzulun nahar wa hamul lail. Utang nek ino marino kok ditake nek iki mari sumpah. Jare iki dikandani pun roh. Foto nasihat ora jabu ya. Sero marah pilihan, Mbak. Jadi dhisik cara nasihat. Ya bunaya iya kawadden. Inna udzulun nahar wa hamul lail. Walhasil terus mriki wonten cerita-cerita kakean nasihat terus basa budi niku.
gak kuat putrane itu badannya sehat itu tengok-tengok dibeli apa mati putrane kecukupan nasihati tenanan nganti kepaten malah nopo repot jadi orang yang dinasihati nganti nopo mati mereka diruang anak kan gak ngeruang serang arah mati malah berbes pak kesel jadi boleh apa tapi macam ni nasihatnya sinten Luqman Al-Hakim terkenal sampai melegenda tetap ni kalau wajah ni, buat tenang bura cerita ini, kurang tenang ya. Hasil singkat nasihatnya Luqman itu sampai inna woha latih kafir terus terusnya gila itu kaul sing dipilno iso bener iso ora pokoknya riwayatnya gak meyakinkan mulane gila muga ora bener aku setuju muga ora bener masalahnya nganti mati medeni wong inna hadil kalimata akhiru kalimatin takalam biha Luqman pan sakot mongko pecah apa maro rotubni apa jantunge utawa napa sing diuntalne wedhus apa kok kuat. Oh. Iki lho tiyang nak pengen jamu ya gitu. Pikire ati terus di empedu ya. Apa empedu anake Luqman? Min haibatiha saking haibai nasihat wa indomiha lan begini nasihat. Pamah tak. Jadi orang dilakoni langsung kok. Karena sampai nak ngandani ya usah tenanan ini. Luqman sing saleh ngono ngandani malah mana buku riwayat kira bener, mereka nak riwayat ini bener berarti Luqman bijak lah, tapi akhirnya anak Lalu yang mereka untuk kok kila itu jari ini. Jadi cara disiplin ilmu itu kita kok muni kila, itu sehat tamridi, sehat semulu. Nah barangnya itu saking doi nanti sing ngomong ora disebut, mereka ora pantas disebut mereka doi. Ini cara kok itu kayak nager pila itu doe tapi nak Waqala Al-Ghazali Waqala Al-Qurtubi itu soheh mereka wani menyebut cara orang Jawa dan cerita nak gak meyakinkan kan muka-muka jari ini ini muka-muka cerita ini bukan apa kalau nak bener kalau ya saatnya Luqman Hakim kalau puji bijak juga penyebab kematian dan terus rasido kegiatan atas malam Selasa pulau libur minggu yang Subhanallah wa bihamdihi